Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga pada para asatidz, guru-guru agama, juga kepada para tokoh-tokoh masyarakat, muhibbin, hadirin hadirat, jamaah majelis salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkata musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumih, di antara adab seorang guru atau pengajar, jang apa, nomor berapa? Nomor 7 kah? Hah? Nomor 10. Oh. Apabila gurunya berdiri, hendaklah ia berdiri untuk menghormatinya. Bila handak digawi, misalnya di kelas guru handak, guru datang, badiri, handak keluar, badiri, itu baik. Nah, ibarat kada, ini bagian daripada adab atau etika. Nah, hah? Hah? Taka subalah kah? Oh, han. Taka subalah. Oh, nomor, halaman 177 lah. Tidak malu daripada berkata, "Aku tidak tahu," bagi masalah yang tidak diketahuinya. Imam Malik itu suah ditakuni 40 masalah. 40 masalah Imam Malik. Nang ujar Imam Syafi'i, "Idza dzukiral ulama fa Malik nujumuha." Kalau disebutkan ulama, maka bintangnya adalah Imam Malik. Imam Syafi'i begitu memuji kepada guru sidin, Imam Malik. An kada gampang-gampang tu, luar biasa beisi murid seperti Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini tu nah murid daripada Imam Malik. Lalu Imam Syafi'i memuji kepada Imam Malik, ujar sidin, seandainya disebutkan para ulama-ulama nang ada di zaman itu toh, bintangnya adalah Imam Malik. Nah, jadi Imam Malik itu pernah ditanya 40 masalah, 40 pertanyaan. Maka dari 40 pertanyaan itu, hanya beberapa pertanyaan nang dijawab sidin. Sisanya 32 pertanyaan itu dijawab sidin dengan "La adri, la adri", aku kada tahu, jar sidin. Aku kada tahu. Kada gingsi sidin menjawab kada tahu tu. Mun kita bisa menjawab mangaradau, apalagi tampil di TV, iyalah. Beri supan banar kada tahu. Tampil di TV, lalu ai, "Menurut pendapat saya," iyalah. Nah, itu kaya seorang Imam Syafi'i ha lagi. Itu imam mazhab nitu. Amun kaya kita-kita nini, kita ni cuma menukil, mengutip pendapat ulama lain. Jadi kalau ditakuni urang, "Apa hukumnya nang ini?" Nah, harus tahu kita dalam kitab I'anah, nang kaya ini jawabannya. Menurut pendapat ulama anu nang kaya ini. Kaya itu kita tu kada bulih pendapat saurang, kada bulih menurut pendapat saya, kada bulih menurutku, kada bulih menurut hematku, kada bulih nitu. Kita harus jelas dalilnya mana, ambilannya mana. Jangan nang gengsi bila kada tahu, ya bepadah kada tahu kita. Imam Malik haja nang begitu alim, luar biasa, sidin ditakuni 40 pertanyaan, 32 dari pertanyaan-pertanyaan itu sidin jawab dengan la adri. Artinya hanya delapan pertanyaan nang sidin jawab. Sisanya la adri, sidin la adri. Imam Syafi'i ditakuni urang masalah, diam sidin, berenai sidin. Takuni urang, "Napa pian?" "Aku," jar sidin, "bepikir dahulu, baik ku jawab kah, baik kada kah menurut Allah Ta'ala." Nah, nang macam nitu ulama-ulama bahari. Yang ke-11, memberikan perhatian kepada yang bertanya dan coba memahami soalannya dengan baik. Kalau ada nang betakun, dangari bujur-bujur, pahami bujur-bujur, nah hanyar jawab pertanyaan itu. Yang ke-12, menerima hujjah atau dalil yang dihadapkan kepadanya. Kalau ada misalnya pendapat nang kita ungkapkan, jawaban kita semacam nang ini, lalu ada urang biar murid ha mamadahakan, "Di kitab anu guru ai nang kaya ini," ya kita terima. Apalagi amun dasar nang muktamadnya, nang kuatnya pendapat nang macam nitu, kita terima. Nah, itu tanda guru tu bersifat tawadhu. Yang ke-13, tunduk kepada kebenaran dengan kembali kepadanya, nya kebenaran, ketika ia tersalah. Nah, jadi walaupun seorang guru, kalau misalnya sidin salah, ada nang menagur, walaupun itu murid, sidin terima. Sidin terima. Karena nang ngaran sombong itu tardul haq wa ghamtun nas. Tardul haq, menolak kebenaran, mengusir kebenaran, kada menerima dengan kebenaran. Wa ghamtun nas, dan menghina manusia, menganggap remeh manusia. Kalau seorang guru bersifat sombong, kasihan muridnya. Mangaji ka wadah si guru nang sombong nitu, urang sombong haja dilaknat Allah, urang sombong haja dikutuk Allah. Arti laknat napa? Dijauhkan dari berkah. Arti laknat itu artinya dijauhkan dari berkah. Nah, kalau seorang guru baandak di sumbung, kada menerima kebenaran ketika dipadahi, maka kasihan muridnya jua. Karena gurunya nang mestinya diharapkan keberkahan dari sidin, sakalinya gurunya sumbung, termasuk golongan orang nang dijauhkan keberkahan daripadanya. Kasihan, kasihan. Mun murid kan marga kada tahu, ya haja murid menghormati banar lawan sidin, memuliakan banar. Nah, amun murid itu ada salah pang inya. Inya dengan kadar sangka baiknya lawan gurunya dapat keberkahan inya. Dapat keberkahan. Karena Tuhan berfirman, "Ana inda dzanni abdi bi." Aku menurut sangkaan hambaku dengan aku, jar Tuhan. Bila sangka baik kita, Allah akan memberikan apa nang kita sangkakan itu. Walaupun misalnya nang kaya kubah-kubah karamat kan wahini banyak kalo lah, ada kubah-kubah palsu ja. Amun kita kada tahu, kita sangka baik, kita ziarah ke tempat itu, kita dapat manfaat daripada ziarah tersebut. Di mana maka palsu misalnya dengan sangka baik kita itu. Sebab sangka baik kita nitu tu nah dapat manfaat kita dari karena sangka baik. Guru Sekumpul suah bekisah sidin. Guru Sekumpul bekisah. Bahari, jar Guru Sekumpul, ada makam keramat. Ini kisah Guru Sekumpul nih. Ada makam keramat, jar sidin. Rami urang ziarahan ke sana. Rami ziarah, maandak kain kuning kabul, ziarah ke sana kabul. Nah, jadi si penunggu makam itu bedua, ada nang tuha, ada nang anum. Ada nang tuha, ada nang anum. Bedua kunci, juru kunci lah, juru kunci makam tuh. Ada nang tuha, ada nang anum. Nah, kemudian si nang anum ni asa kalawasan sudah, kada sin bulikan ka kampung. Kada sin bulikan ka kampung, bapadah ai lawan nang tuha, "Ulun minta izin ai dulu handak bulik." Jadi jar nang tuha, "Artinya jangan lawas-lawas lah, ni rami urang ziarahan ni, apalagi parak bulan puasa, imbah hari raya kena urang bulik-bulik kampung kan, ziarah ka makam-makam keramat nang ada di kampung, ya lah. Parak bulan puasa, rami jua ziarahan manyambut bulan puasa, jangan lawas-lawas ikam ja," ujar si nang tuha nitu. Nah, akhirnya bulik naik kuda. Bahari kadada bakendaraan, kuda bahari. Nang tuha ni hadang, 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 hadang. Sahari kada datang, 2 hari kada datang, ai kalu saminggu, saminggu kada datang, kalu sabulan, sabulan kada datang. Akhirnya batahun-tahun kada sing datangan. Lalu si juru kunci nang tuha ni mandangar ada kabar burung, kabar burung masih kada kawa dipastiakan bujur kadanya masih, karena bahari tu kadada HP pang, ya lah, kadada WA, kadada anu, kadada Instagram macam-macam, cuma ada kabar burung dari habar ke habar bahwa di banua sana ada makam keramat hanyar nang rami jua diziarahi. Rami jua diziarahi. Wah, ini bila rami nang hanyar ni, kubah hanyar rami, kubahku ni bisa sunyi, jar nang tuha. Jar nang artinya, jar nang penunggu si juru kunci nang tuha nih. Akhirnya aku handak tahu kubah tuan guru siapa, kubah keramat wali siapa nang dikubur di sana. Akhirnya si juru kunci nang tuha ini meninggalakan makam keramat nang ditunggunya. Mungkin ada disuruh anak buah hanyar nih mengganti kan. Nah, tulak ke makam keramat nang hanyar timbul tadi. Nah, nang hanyar timbul, sidin hanyar mandangar, sidinnya nang hanyar mandangar, lalu hanyar timbul lah. Sampai ke situ, dasar rami urang ziarahan nih, mudil kabul tarus nih. Nah, sampai ke situ, takajut si nang tuha, sakalinya nang manunggu kubah, nang manunggu makam nitu, anak buah saurang nang anum nitu. Oh, cucuk ai kada sing datangan lagi, ada proyek hanyar sakalinya. Amun nang babulik ke tempatku jadi anak buahku, amun di sini inya jadi juru kunci kepala napa? Jadi juru kunci makam, jadi juru kunci utama. Kada jadi anak buah, kada jadi anak buah lagi di sini, jadi pimpinan inya. Cucuk haja kada bulik lagi ka wadahku. Nah, begitu urang ada sunyi waktu, datang ai. Nah, takajut ai nih, bahasa anak buah nih. Oh, cucuk ai ikam nih kada bulik lagi, sakalinya ikam artinya ada makam hanyar ikam tunggui, maka pina rami jua urangnya nih. Lalu betakunan nang tuha nih, aku betakun pang, kiai siapa nang ikam, makam wali siapa nang ikam tunggui nih? Makam wali siapa nang ikam tunggui nih? Cangang ka higa, ka higa, cangang ka kiri, cangang kanan. Ujar nang anum tuh, juru kunci nang anum. Pian baranai haja lah, ngaran pian ni ulun anggap kaya kawitan, jadi ulun kada handak jua badusta. Ulun waktu bulik dari tempat sampian itu, di tengah jalan kuda ulun mati. Kuda nang ulun tunggangi ini mati. Bekal habis. Maka ulun patak jasad kuda nitu, bangkai kuda nang mati tu nah ulun patak, ulun tumburakan ka masyarakat bahwa telah ditemukan makam wali nang hanyar. Ulun tumburakan ka masyarakat telah ditemukan makam keramat hanyar. Lalu berbundung-bundung masyarakat mandangar ada makam keramat nang hanyar timbul, makam keramat nang hanyar ditamuakan. Nah, berbundung-bundung masyarakat. Memang sifat kita Indonesia ini kaya itu kalu lah. Kada-kada nang pina viral sedikit, rami, rami, rami. Dasar sifat kita ini mulai bahari kala kaya itu. Nah, bila ada pina viral, lalu anu ai. Akhirnya napa? Rami urang beziarahan karena viral. Viral kan dari muntung ka muntung bahari itu. Nah, jadi beduit tuh ini juru kuncinya. Nyaman jadi juru kunci utama daripada umpat pian nih. Nah, jadi itu sekalinya jasad kuda nang mati, bukan jasad wali nang bakaramat kada. Tapi karena apa? Karena masyarakat ini mudah dibuduhi, akhirnya tulak. Tapi kenapa nang kabul-kabul nitu? Nah, itu sangka baik urang. Han, tetap dapat walaupun dibunguli, walaupun didustai. Ayo. Jasad kuda wara, bangkai kuda wara nang diziarahi nitu kabul ha. Karena husnudzan. Malihat kajujuran daripada anak buah nitu, juru kunci nang tuha, nang makam nang tadahulu tu, lalu bakisah ai jua. Nah, karena ikam jujur nak ai lawan diaku, ikam tahulah jua makam keramat nang kita tunggui dahulu nitu sampai wahini, wali siapa nitu? Makam napa nitu? Kada tahu, ujar nang si anum nitu. Nah, parlu ikam ketahui nak ai, jar nang tuha ni, juru kunci nang tuha. Makam nang kita tunggui bahari nitu, makam keramat nang kita tunggui nang tadahulu nitu, itu adalah makam kuitannya kuda nang ikam patak di sini. Nah, kuitannya kuda aja jua. Kisah Guru Sekumpul tuh, han. Kada papa kita ziarah ke mana bila hati kita sangka baik, yakin tulak haja. Misalnya ada di situ kubah anu, kubah anu, kita kada tahu wali siapa itu. Bila kita sangka baik haja, kita akan dapat manfaat dari sangka baik kita. Tapi bila kita kada kawa sangka baik, karena kita kada tahu wali siapa itu, wali, kada usah. Kada usah bila kada kawa sangka baik. Nah, dari hati dahulu, bila kita kawa yakin sidin ni urang mulia, nang kita ziarah ini urang nang mulia di sisi Allah, lalu kita sangka baik dan kita punya keyakinan itu, tulak ha, kada papa, pasti dapat manfaat. Walaupun seandainya nang kita ziarah itu kosong sekalipun, kita akan dapat manfaat dari husnudzan kita itu tadi. Nah, apalagi lawan paguruan, apalagi lawan paguruan, sangka baik lawan guru tu. Sangka baik lawan guru. Insya Allah akan dapat manfaat kita dari guru kita. Cuma si gurunya ai jua artinya harus jangan semantang-mantang macam nitu tuh. Kaina saurang jadi lilin kena, urang haja nang tarang, karena urang si murid-murid haja nang tarang karena sangka baiknya tadi. Jadi cahaya itu daripada sangka baik tadi. Jadi urang haja nang tarang, saurang maka tabakar. Ya kada? Jangan jadi macam lilin. Urang nang maambil manfaat, saurang nang dapat mudarat. Jangan jadi lilin tu nah, jangan jadi nang macam lilin itu. Yang ke-14, melarang murid dari ilmu yang bisa memudaratkan. Mengaji murid ke sini, ke sini, ke sini, ke situ. Kita para guru memang kada bulih manangati urang mengaji ka guru lain. Itu pada dasarnya tu dahulu, pada asalnya kada bulih. Karena dikhawatirkan bila melarang nitu jatuh ka nafsu ngarannya. Kan menyuruh urang mengaji, menyuruh menuntut ilmu. Tapi kenyataannya bila urang mengaji ka lain, hati kada senang. Urang mengaji ka guru lain, hati kada nyaman. Itu ngarannya nafsu. Apalagi nang takait masalah harta duniawi. Khawatir bila urang mangaji ka lain, ampih kena inya jadi donaturku, ampih inya membantu diaku, maginnya ai salah si guru nitu. Kalau guru tu ikhlas, guru tu ikhlas ketika menyuruh urang mangaji, menuntut ilmu, lalu urang mangaji ka lain, kada mangaji ka saurang, malahan senang lagi. Aturannya tuh, aturannya berarti napa nang kita harapkan itu terlaksana tanpa mauyuhakan kita. Napa nang kita harapkan, misalnya urang sekira mangajian, menuntut ilmu, itu terlaksana tanpa mauyuhakan kita, tanpa menyusahkan kita. Ada guru lain nang sudah mambirisakan, manunaiakan napa nang kita harapkan itu tadi. Nah, itu urang nang ikhlas tu malahannya untung, saurang kada lapah manggawi, urang nang manggawiakan. Saurang kada lapah malajari, urang nang malajari. Nah, itu amun ikhlas si guru nitu. Amun ikhlas. Jadi pada dasarnya seorang guru memang kada bulih manangati muridnya mangaji ka lain. Nah, kecuali kalau nang guru nang cagaran dikaji ulih murid kita itu ilmunya membahayaakan. Ilmunya membahayaakan, ilmunya menyesatkan. Nah, kita wajib, bukan sunat lagi, wajib kita sebagai guru mencegah murid kita jangan sampai mangaji ke guru nang bisa menyesatkan si murid itu. Nang dilajarakan ilmu nang mamudaratakan, misalnya ilmu napa? Ilmu tentang ramal meramal misalnya. Hah? Ilmu ramal meramal. Ada kalu ilmu falak nang ka meramal nitu, mengetahui ni ikam ni bintangnya anu, ikam kena ini, ini, ini. Nah, itu ilmu kada bulih dikaji. Kada bulih dikaji nitu. Karena tidak tahu nang akan terjadi besok kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun para wali-walinya itu bukan meramal, tapi Allah nang mambukaakan. Tapi kada 24 jam kada jua. Kalau misalnya tahu tarus kada. Nah, para wali-wali Allah itu bila takana dibukaakan, malihat tu kajadian nang akan datang, nang terjadi kepada seseorang, nang terjadi di alam sekitar. Bila takana Allah bukaakan. Jadi urang-urang aulia tu pandangan jauh ke depan, pandangan itu. Seperti Datu Kalampayan kan. Nah, suatu hari sidin mambawa murid, mambawa murid ka mana? Ka Sungai Paring. Mambawa murid ka Sungai Paring. Nah, lalu di satu tempat, ujar Datu Kalampayan sambil mahantak batis sidin, Kaina jar sidin di tempat ini akan ada salah seorang zuriatku. Zuriatku nang akan membangun majlis dan majlisnya akan tersebar ke seluruh penjuru dunia Islam. Akhirnya apa? Dari keturunan sidin yang kedelapan, yang kedelapan jauhnya lah, yang kedelapan Tuan Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani atau Abah Guru Sekumpul membangun tepat di mana kaki Datu Kalampayan berpijak. Di mana kaki Datu Kalampayan menghentak, di mana Datu Kalampayan menghentakkan kaki sidin di tempat nitu, di tanah nitu, Guru Sekumpul membangun majlis yang bernama Ar-Raudhah. Ar-Raudhah. Dan lebih hebatnya lagi, sepeninggal Guru Sekumpul, majlis Raudhah itu bukan berkurang, apalagi mati, malahan bertambah manusianya. Saban malam Senin itu bahapsiannya nitu 50 ribuan manusianya. Mun zaman Guru Sekumpul nitu, waktu kita masih di Darussalam tu, sekitar 10 ribu, 20 ribuan haja kan Guru Sekumpul hidup. Wahini 50 ribuan, bertambah pada zaman guru hidup. Padahal kada belajaran kada. Cuma sore itu diputar kaset pengajian Guru Sekumpul. Bis magrib, bahapsian sesuai amanah guru, wasiat guru. Nang dibaca syair-syair nang disenangi guru selama hidup. Han kada nang bahaul tu, 50 ribuan urangnya. Ini cagaran bahaul nih kalo lah. Januari nih nah cagaran bahaul nih. Nang hadir mun tahun tadi 3 juta urang. 3 juta urang. Urang-urang luar Kalimantan Selatan. Amun kaya kita-kita nih biar di banua gin kita jadi anu haja nah. Jadi tuan rumah haja, kita jamu urang-urang nang jauh nitu. Handak ziarah ka sidin kaina imbah bahaul atau sebelum haul kawa ja ziarah. Amun nang urang haul, kita ka sana jua manyasaki. Di Kandangan itu Guru Ridwan Kapuh kada memberiakan jua murid sidin tulak. Malahan Guru Ridwan Kapuh itu sidin khidmat jadi napa? Jadi petugas di area parkir di Kandangan situ. Nah, baju anu, baju satgas jua Guru Kapuh tuh. Selama hidup tuh nang pos penjaga keamanan haul nitu nang rest area, rest area di Kandangan. Di Banjarmasin Guru Zuhdi, sidin kada memberiakan jua murid-murid nang puluhan ribu itu tulak. Kita aja sidin jadi tuan rumah aja, melayani aja sidin. Han, tu Guru Zuhdi. Nini aja sih urang jua mulai Jawa, bahkan mulai Malaysia, ada mulai Sulawesi tulak. Urang setahun sekali kawa tulak. Alhamdulillah, kita handak setahun berapa kali kah? Tasarah haja. Nini handak tulak wayah ini, tampulu kusung misalnya. Nini kada, urang haul hanyar tulak jua. Mahabisakan rest area narai cuma lirit jalan. Nah, kita di sini gin kawa ai kena, insyaallah kaina kita di sini malam tu kita live streaming jua kena kaya, nah, sama aja. Tulak ka Martapura kada sampai ka Sekumpul jua, ada nang inggit nang Tambak Anyar ha situ malihat liwat layar jua. Insyaallah kita di Bungin kita adaakan live streaming jua malam Seninnya nitu nah. Nah, bila ada rezeki kita beri makani nah hadir jua kaya tahun semalam kan. Tahlilan kita jua. Nah, sudah Datu Kalampayan ratusan tahun sudah menyampaiakan bahwa di sini jar Datu Kalampayan cagaran ada salah seorang zuriatku nang membangun majelis nang jemaahnya itu jutaan. Ayo. Terkenal ke seluruh penjuru dunia Islam. Itu urang wali tapintang dibukaakan Tuhan. Mun kaya kita ni Jangan berharap nang diberi kasyaf nang kaya itu. Kita diberi Allah kasyaf mengetahui aib-aib kita gin syukur. Diberi Allah kita ini kasyaf tabuka, mata batin ini tabuka melihat aib kita seorang, syukur benar sudah. Nitu nang dicari sudah. Nitu nang dicari itu kasyaf rahmani ngarannya. Kasyaf rahmani, kasyaf dari Tuhan nang maha penyayang. Kita melihat aib-aib kita seorang. Nah, itu kasyaf sudah, orang tuh kasyaf. Nitu nang kita cari, bukan melihat nang alam gaib, bukan melihat nang masa depan. Lain itu. Mun ukuran kaya kita. Lain nang itu nang kita handak, lain itu nang kita cari. Nang kita cari tu Allah memberikan kita kasyaf, kasyaf tabuka mata batin, melihat aib kita seorang, melihat aib kita seorang. Nah, sehingga kita kada kawa lagi mencari aib orang, kada kawa lagi memandir aib orang. Penting aib kita seorang nang kita cari, kita lihat. Yang ke-15, melarang murid dari menghendaki yang lain dari Allah Ta'ala dengan ilmunya. Yang ke-16, melarang murid dari menuntut ilmu yang fardu kifayah sebelum selesai dari menuntut ilmu yang fardu ain. Dan ilmu yang fardu ain itu ialah yang berkenaan dengan membaikkan zahir dan batin dengan takwa. Yang ke-17, memperbaiki diri sendiri dengan takwa. Bagi si guru nih, memperbaiki diri sendiri dengan takwa sebelum ia menyuruh orang lain, supaya muridnya dapat mencontohi amalannya dan mengambil manfaat dari percakapannya. Nah, jadi diri seorang dahulu, diri seorang dahulu nang diperbaiki. Kemudian pasal ketiga, adab seorang murid lah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah pada malam Kamis akan datang di Majelis Al-Ikhlas, kita akan mengadakan majelis bulanan Manaqib Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Dan alhamdulillah, berkat manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra, kita merasakan bujur kemudahan-kemudahan nang Allah berikan kepada kita. Kita merasakan bujur pertolongan-pertolongan Allah kepada kita, apalagi dalam membangun, mengembangkan pondok pesantren dan majelis taklim Riyadul Muhibbin ini. Alhamdulillah. Dan apa nang kita rasakan itu handak kita sebarkan kepada jemaah sekalian, sakira marasaakan jua, sakira marasaakan bujur keberkahan daripada mengamalkan manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Karena sebagaimana Nabi mengatakan, "Allahumma inni uhibbu Khadijah wa uhibbu man ahabba Khadijah." Ya Allah, ulun cinta Khadijah dan ulun cinta kepada orang yang cinta kepada Khadijah radhiyallahu anha. Nah, alhamdulillah, tahaddus bin ni'mah, menghabarkan nikmat nang Allah berikan kepada kita barataan. Alhamdulillah, majelis kita Riyadul Muhibbin itu semalam dan malam tadi datang, yaitu hibah daripada Provinsi Kalsel berupa sebuah unit, satu bus yang di depan kita nitu nah, untuk mengangkut jemaah sekalian. Insyaallah kaina itu untuk apa, program ziarah gratis tuh kan. Kita bukan handak buka travel nang berbayar, kada. Kita niatakan Untuk apa? Sakira kenyamanan jua, kenyamanan jemaah kena ziarahan, kena santri-santri kena kipayah jua nyaman, atau dibawa ziarah jua kan kaya semalam. Jadi kita kada handak nang handak bacari duit, handak mencari dunia, kada. Kita kada handak buka travel. Kalau misalnya ada travel Riyadul Muhibbin, kada cagaran ada kena travel ziarah, misalnya handak membuka, handak misalnya nang menyiwaakan motor, kada, kita kada ka situ tuh niat kita, kada. Kita niat handak apa, ibarat ada ziarah pun ziarah gratis nang kita adakan. Nah, alhamdulillah malam tadi datang motornya tuh, dan nyamannya itu napa, AC-nya berfungsi banar, dingin banar AC-nya. Nah, jadi insya Allah kada kapanasan lah. Kalau santri babuat ke sana bisa guring dalam sananya. Nah, insya Allah kaina, mungkin kaina bila ada lagi ziarah gratis, ziarah gratis kena itu motor kawa dipakai sudah untuk tulakan ziarah tadi. Dan itu sudah niat kita ziarah gratis itu bagi jemaah nang umpat majelis malam Kamis tu kan. Malam Kamis itu ada ziarah gratis dan bagi jemaah meninggal dihilahakan gratis. Nah, kita beberapa anu ni semalam mahilahakan, ada batiga jemaah kita nang wafat, nah jadi langsung dihilahakan itu. Nah, amun seandainya manggawi saurang di banua, kira-kira hilah tu kira-kira sajuta 2 juta ada tu, ya lah. Kira-kira tuh. Kita kada suah umpat jua pang di Paringin ni bahilah tu, kada suah umpat jua. Nah, jadi amun di sini bagi jemaah kita nang wafat itu dihilahakan, dihilahakan dengan gratis, ayo. Surah Fatihah dihadiahi jua. Surah Fatihah, surah apa? Al-Ikhlasnya lah. Al-Ikhlas dihadiahi jua. Ziarah bagi nang wafat dihilahakan, dihadiahi surah Al-Ikhlas bagi nang wafat. Bagi nang hidup pang dibawa ziarah gratis ke makam-makam wali. Nah, itu. Kaina insya Allah ada pang jua kita niat handak membawa apa, manulakakan jemaah Dalail Khairat nini nah pulang kaina nah, ziarah nini nah. Insya Allah jemaah Dalail Khairat ni pulang. Ada banyak jua urangnya Dalail ni, mungkin dua tiga kali habis ai Dalail ni ditulakakan. Tapi nah urang luar aja pang, santri kena waktu belain. Al-Fatihah. رب اجعلني صلاة ربنا اغفر لي وللمؤمنين الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا رب العالمين أنت علي وعلى اللهم بارك على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك في الدين وعلى اللهم ارزقنا وبالهاك وطاعتك ومرضاتك وعلمهم ما ينبغي لهم وبلغنا بعلم ما ظاهر من الباطن. اللهم على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر عن أمورك الدنيا والآخرة. اللهم اغفر أسماعهم وأبصارهم وأقوالهم في نبي محمد صلى الله عليه وسلم. تقبل منا على كل جزيل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا النار. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.